Hola amigo, buen día. Este es el video del Play 4, el que menciono que es para reparar. Mira, enciende normal, lo encendemos, pero si te das cuenta el ventilador se acelera mucho. Sin embargo, sí de imagen y todo. Ay, deje conectó el monitor, no lo había conectado. Listo, una disculpa, no había conectado el monitor. Mira, si te das cuenta ya aparece. Detecta el control sin ningún problema. Es el control. Mira, ya ves. Aquí ves que lo detecta sin problema. Pero funciona y todo, ¿eh? No lo he conectado. Bueno, ya probé el internet, pero pues en esta casa donde estoy no lo he conectado. Pero sí conecté internet. Y también para que veas, le discos. Aquí tengo un juego, Call of Duty Black Ops. Entonces procedo a insertarlo. Ahí ya lo está leyendo. Y ya lo leyó. Entonces los discos los está leyendo igual sin ningún problema. De hecho ahorita está funcionando bien el Play. No se escucha el sonido. Pero mira lo que pasa si lo muevo un poco. Y es a lo que me refiero. ¿Y escuchaste? Ya se escuchó ese ruido. O sea, solo con moverlo un poquito se escucha automáticamente ese ruido. Entonces, pues sería eso. Y hay que volverlo a mover para que deje de hacer ese ruido. Como que se mueve el ventilador o no sé qué sea. Entonces sería eso, amigo. Si todo está bien, te lo mando en un rato. Hasta luego.